mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule kwa ĩvinda ya mbee vyũ. Nĩwakosoa ĩtambya ya ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kũthengeanĩa na silikalĩ ya President William Ruto. Mule aweta kana vai silikalĩ Raila ũtakĩlĩla na aitia vena ũthũkũmi mũseo. Ayasya kĩĩ kĩkooneka ĩtina wa myaka ya President William Ruto kĩvĩlanĩ kũthela. Ĩngĩ aweta kana siasa sya Kenya ikeevanga nesa mweinĩ wa kelĩ mwaka wũkĩte ĩtina wa ũsakũani wa AU. Vaa aiweta kana atongoi nĩmaĩlĩte ũlũlũmĩlĩlya ngwatanĩo kana kũmũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũneeni ũũ ũikwatwa mbau nĩ ũla waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Bernard Mung'ata. Mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. No kyathĩ kĩĩ kya mathiko, mũyumbe Stephen Mutinda Mule nĩwoneka aitũla mũtĩ ndongoi ya ũlei Raila Amolo Odinga, aiweta kana ta wĩthĩĩtwe ayete mathĩna nthĩnĩ wa silikalĩ ila ivĩtĩte, na kwa oyu ĩtina wa kũkwatana na President William Ruto, vaile umĩla mathĩna nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Mnasema baba ameingia kwa serikali, tunyamaze. Baba, nenda AU, sisi hapa tutapambana na Ruto, na lazima Ruto aende nyumbani 2027. Najua itakuwa controversial, lakini siogopi kuisema. Mheshimiwa Ruto, unajua Mheshimiwa Raila vizuri sana. Mheshimiwa Raila aliingia kwa serikali ya Moi kupitia cooperation. Serikali ya Moi ikasambaratika. Tinga ikaingia kwa kuku. Kuku akakufa. Alikuwa anaitwa Njogoo. Ikakuja serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Ukasumbua Kibaki, ukapewa nusu mkate. We Ruto ukiwa na yeye, mkililia mkeka. Hiyo serikali ya Kibaki ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alishikilia isipotee. Tukatoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki, tukaingia serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Akajificha usiku, akaenda akafanya handshake na Uhuru. Ile serikali ya Uhuru ikapoteza mwelekeo, kina Gachagua na wale wengine wakatoroka. Umemuita kwa serikali yako. Nataka nikuhakikishie nikiwa hapa bila kukuogopa, si yeye atakutoroka 2027, ni Wakenya watatoroka serikali ya Ruto na Raila kwa zile dhuluma mnatufanyia. Ĩngĩ aiweta kana ũteti wa Kenya ũkevanga mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũkĩte, vala vakethĩwa na moalyũku ethĩwa ndongoi ya ũlei Raila Amolo Odinga akwata mwanya wa AUC. Siasa ya 2027 itajipanga February 2025. Na itajipanga na mambo matatu. Jambo la kwanza, Raila akienda AU aanguke, hiyo itakuwa swali. Jambo la pili ni Raila aende AU apite, itakuwa kizungumkuti hapa nyumbani. Na jambo la tatu, siasa ya 2027 itaelekezwa na wale watoto tunaita Gen Z. Na watu wale tunajua vile siasa inakaa, ndio unaona tumenyamaza. Aendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza yũtata ĩendee na ũvinya mwene nthĩ na kwonza maũndũ ma vata ta kĩsomo, vai kũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na ũthengeanĩa vamwe na kwĩyũmbanĩsya kwosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla ũkĩte. Yaani, maneno ya 2027 ya urais wa nchi ya Kenya, tunasema mtu ule ambaye ataokoa nchi ya Kenya katika ukoloni mamboleo wa Mheshimiwa Ruto ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Minyororo ya ukoloni mamboleo lazima iishe. Mkoloni mamboleo wa kupandisha school fees lazima iishe. Mkoloni mamboleo wa kugandamiza kanisa lazima iishe. Tũkenda nake katika Attorney General office. Ngweta kĩla ũweta, ĩkyo ngũweta. Akamba twĩtũngĩanĩe vamwe twose silikalĩ na tũilũngya ing'ei ithi. Ai, kwĩ angĩ. Neew'a tũineena. Wĩlai mũle mwako ndwĩ vaati. Ũu w'onthe wakwata mbau nĩ ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũseneta kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ĩngĩ ũla nowe waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ, Bernard Mung'ata. Ti ũngye nesa, it is not looking good for Ukambani. Now our mistake is one, it is makosa maitũ. We have refused to unite. Ona ũmũnthĩ tĩĩ ngewa ya syama. We need to drop all this aside na tĩĩkala nthĩ as a community. Nĩ kana twongele thooa witũ in the national arena. Mule. Nyasya wambĩw'a. And this has been spoken. The only problem is, tineenaa na titi ova. Let us actuate it. Na ndia ũtũma. Let us start seeing things happen. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kyeleni, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.